Shalom mari hita manginang. Andorong sauta mulai parmingguata jumolo hita martangiang di bagasan rohata. Martangiang mahita. Amin. Mari de mahita. Mar hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni ton di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Mga sahon debata say hamonangod do ulaotta, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maahu di buhan siang hari, pujiok kumaho di tonga-tonga ni akabangso, ale Tuhan, ende honok kumaho di tonga-tonga ni akka marga. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jala pardenggan basa na sumurung. Tamadon yan hona uhum muhami ala ni garis ni rohanami midahatam. Alay sesama dosa nami jala salpuon sude pambahenon nami na urangi. Say unang usati asinirham siyan hami. Say tabay mapasupasum dohot gogo na siyan banua gijang tuhuriam. Asa hupuji hami ho dung malua hami siyan pardangolan na dihasianganon. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari de mahita.
Tatangi homma pati ni debata di minggu saderon, ima pati parjolo saat pati pasapuluhon. Pati parjolo, ahu do jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Pati paduahon, dang jadi ganommu jala dang jadi suma menemu manang ahana di banua gijang doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru di tano, Yanggo tunggabe si sobbaon manang si olon. Pati patoluhon. Dang jadi dohonon gowarni debata, yanggo soture dalanna, ay hona uhumna do sogod akkana marsineang di gowarna. Pati paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari maulahamu nasa siulawamu, alai yanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai dina onom ari do ditoppa debata langit doho tano, doho laut, doho nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paredanan nai jala di parbadiai. Pati palimahon, ikon pasangapomu do natorasmu, asa martua ho, jala leling mangolu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Pati paonopon, unak ko mamunu. Pati papituhon, unak ko mangalakup. Pati pawaluhon, unak ko manako. Pati pasiahon, unak ko olo makatidakon hata nasotutu maralohod dong ajolma. Pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Ido sahanna atong rak mangidogogo mahita tuadopan di debata laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu pati mi. Amen. Kor ina Esther.
Marede Mahita. Tatopoti madosata tuado pandire bata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolomon martangiang tuho dada mga saon hati goran nami na mga saon asiniruham na gudang ido saya si marham mida saddo bangso nami sesa madosa nami sa luhut na say sungguli maroha nami asamuba roha doho pangalaho nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo hami. Amen. Tabi gema hata baga-baga taringo to hasisaan ni dosa. Ay danga dong ibar ni ay saludo pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak kan nagabi pitor binahen ni basa-basa marhite sian asin ni rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa para sian marhite-hite haporsyaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Kor seksi perempuan.
Marende mahita. Tatangihom hatani debata turpu epistel di minggu pa-22 hondung Trinitatis sadarion imana tersurat sada Yohanes 4 mamuka siana ayat 7 saat ayat 12 tazahama marsika soring haholongo do debata hamu aka haholongan masih haholongan mahita aisian debatado haholongani jala ganup na marholong ni roha iman naung tubuh sian debata jala ditanda do debata. Sianodo gabe patar holong ni roha ni debata na tuhita. Sian naung sinuruna anakna nasasadai tu portibion asa mengolu hita marhite-hite ibana. Hamu akka haholongan anggo songoni holong ni roha ni debata di hita tamama nang hita marsi haholongan. Ido sahatna martua do akan atu mangion hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Marende hita. Oh
Saha tindakon maha porsiatai songon na hinatindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogon na sohatu dosan na tumopa langit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di perbadia andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tuban watoru dung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manai tu surgo lahundul di siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho dihasisani dosa doho dihatai na mandok mulak mangolu dosogot daing ni halak naung mate doho dihangoluan na suda. Amin. Cor exaudi.
Tabigema Titing. Tabigema Titing namaragam di Huriata HKBP Cinta Damai di Minggu Tasadarion Minggu 16 November 2025. Naparjolo guarni minggu dohot topik ni minggu. Guarni minggu tasadarion ima minggu pasapuluh dua hodong Trinitatis hasi tolu sadaun ni debata. Dohot topik ni minggu diha holongi Jahoba do saluhut bangso. Napaduahon pertanyaan panutup. Di hari Rabu tanggal 10 November 2025 mamuk kami sian pukul 10 wib manang pukul 1 ngawalu borngin. Patu paun di huriat tado pertanyaan panutup di huriat tahun di tahun 2025 nama ringanan di garejaun. Alani i sinosohom matu sude parhalado doho ruas ni huria asaria roto pertanyaan panutupi. Jala pinangido matu punguan kor asa patu begehon ede puji-pujian di pertanyaan ini. Napatoluhon ujung tahun perhuriaun. Di hari Minggu naro tanggal 23 November 2025 ima minggu ujung tahun perhuriaun laos minggu perningotan diak kanong modding. Jaha honor do disi sude guar-guar ni ruas dohot parhalado ni huria HKBP Cinta Damai nama rujung ngolu manipat nasa tahun perhuriaunon. Molo di jaha hope hari Minggu naroon dadan alaho parigat-rigat bulung salaun. Pasigat-sigat lungun mangaruk kari sidang ngolon. Alain apa ngotok kita do pabuan nama rujung ngolu do nang hita sude ditikina songon nasida nong marujung ngolui. Laos mamuka di hari Minggu naro masohot masude PHD ni punguan kategorial dohot seksi-seksi. Napa paton titing neng merbagas titing parjolo naing majalo pasu-pasu parbogasom ma pamres pandapotan gultum anak niamat ta bestom gultum nahinan tuwuni inata Lisbeth Sihotang alamat tapian nauli hulu Kampung Juhar ruas ni HKBP tapian nauli hulu resort Kampung Juhar distrik Saplopat Tebing Tinggi Deli dohot orana Wina Sonya Putri Hutauruk sarjana ekonomi boruni amatta sahat Hutauruk nahinan tuwuni inata Teti Orinta boru parapat SPD alamat perumahan Serasi Indah Blok B nomor 10 Gang Manggis Kelurahan Sukamaju ruas ni HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai sektor 5 pamasuk-masukan di Patupa hari Sabtu tanggal 20 November 2025 di HKBP Tapian Nauli Hulu Resort Kampung Juhar napalimahon madok mauliate celengan aek sattetek huriata pasahaton mauliate di saluhut ruas dohot parhalado nang songoni akka simpatisan naparsidohot marlas ni roha di pesta gotilon minggu nasalpu laos pasahaton celengan ay sattetek songon parbueni hamulateon ni roha tuhatta mana manabay akka paso-paso tuhita saluhuna o bartusi diakka na so pasahaton celengan ay sattetek radido pe huriata majalo marhite pasahaton ito akka situa sektor nabe napaunopon rapok panitia natal ama ina lansia HKBP Cinta Damai. Di hari Minggu nasalpu nunga terpilih be panitia natal ama ina lansia di huriata. Songo susunan panitia natal boy mata ida di halaman perpudi cetakan warta. Alani i di hari Selasa tanggal 10 November 2025 mamuk kasian pukul 20 mana pukul 2 bodari. Di Patupa do rapok perdana panitia natal dohot parhalado nama ringanan di konsistori ni Garijata. Alani i di sosohom matu sudi panitia dohot parhalado ni huriata asaroma dohoti rapoti. Napapituhon sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di Minggu Tasadarion imasian NN. Mulai tema di pasah huriata tu keluarga napasahaton bunga altar di Minggu Tasadarion. Napawaluhon parhalado dohok ruas namar sahid manang di bagasan pemulihan. Naparjolo Defran Yosua Pangaribuan perawatan di Rumah Sakit Hermina sian sektor sada. Napaduahon Yeremia Afram Heuson Hutasoit perawatan di Rumah Sakit Pertamina Tarakan sian sektor sada. Napatuluhon Jermina Boru Simajuntak manang Oppu Joshua Boru perawatan di Rumah Sakit Advent sian sektor 4. Napapaton Kamida Boru Sinaga manang Oppu Desi perawatan di Rumah Sakit Bayangkara sian sektor 5. Napasiahon ucapan selamat ulang tahun
Sude parhalado doho ruas ni huriat HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai. Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh doho perbogason tuhamu saluhut parhalado doho ruas ni huria. Mulai siang tanggal 10 November 2025 sahatu tanggal 16 November 2025 sadarion. Saya diramoti tuhata mahamu di lehon kacang nyumur. Jala tuhata nama masuk-masuk hamu marhite pasu-pasu partodion nang pardagingon diaka udah muna. Torok ni nama ulang tahun di bagasa saminggon 45 halak. Naparjolo may Mataf leader Aritonang tanggal lahir 14 November 1950 sia umur 66 tahun sian sektor sada. Jalan 45 hon Chris Joshua Pelawi tanggal lahir 15 November 2020 sada umur 4 tahun sian sektor tolu. Hatan itu hatamaddo di Pasalmen 10 sada ayat 16. Saya pamahapok kudo ibana sarimatua. Jalapata rida honok kutu ibana hatuaku. Songoni masora titing di minggu tasadarion tuhatama nama masuk-masuk. Marid de mahita laos tapasahap mapeliata. Marbunga
Ali Tuhan debata Jehovah amanami. Naing marbungaran matutu barita nauli na naik tangihonon nami. Alani sayhu paradehami maruhan ak pikiran nami. Jala ukap pituni partodion nami. Asa boy tarjalohami hata hanguluan nasian hoi. Ali Tuhan sayho manamadongani hami. Asa unang maparlau pikiran nami tunadaw. Alay naik takas hami. Manangihon, makanguluhon, jalaboy huulahon hami dingulu nami. Pinuji mahose sama dosa nami, di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Hurian itu hata, dihita na hinahulungan itu hata, sialoma di tasaluhut na. Barita nauli dihita di minggu pa 22 hon, dong Trinitatis. Imana tersurat di panuriwang Maliaki di bidusada mamukamay sian ayat sada satu ayat onom takasma tapay hutihut di bagasan bahasa Taganub alay parjolo mahujaha di bagasan bahasa Indonesia. Ucapan ilahi firman Tuhan kepada Israel dengan perantaraan Maliaki. Aku mengasihi kamu firman Tuhan, tetapi kamu berkata, dengan cara bagaimanakah engkau mengasihi kami? Bukankah Esau itu kakak Yakub? Demikianlah firman Tuhan. Namun aku mengasihi Yakub, tetapi membenci Esau. Sebab itu aku membuat pegunungan menjadi sunyi sepi dan tanah pusakanya kujadikan padang gurun. Apabila Edom berkata, kami telah hancur, tetapi kami akan membangun kembali reruntuhan itu. Maka beginilah firman Tuhan semesta alam. Mereka boleh membangun, tetapi aku akan merobohkannya, dan orang akan menyebutkannya daerah kefasikan, dan bangsa yang kepadanya Tuhan murka sampai selama-lamanya. Matamu akan melihat, dan kamu sendiri akan berkata, Tuhan Maha Besar, sampai di luar daerah Israel. Seorang anak menghormati bapaknya, dan seorang hamba menghormati tuannya. Jika aku ini bapa, di manakah hormat yang kepadaku itu? Jika aku ini tuan, di manakah takut yang kepadaku itu? Firman Tuhan semesta alam kepada kamu, hai para imam yang menghina namaku, tetapi kamu berkata, dengan cara bagaimanakah kami menghina namamu? Demikian. Di bagasan bahasa Batak, on maha talubba-lubbani Jahoba, tu Israel marhite sian pamangan ni si Maliaki, nungahu haholongi hamu, ninna Jahoba, alay didok hamudo, marhite-hite aha hami dihaholongi ho, dasi Esau donian, haha ni si Jakob, ninna Jahoba, hape si Jakob do, hubahen hasudungan ni rohaku. Alay yang go si Esau nungahu hagigihon jala hubahen akka dolokna gabe halongonan jala partalianna nungahu pasahat tua-tuasu akka nadi parhorsihan tungsuba dohonon ni Edom nunganian tartaban hami alay marhobas mahami mangulahi paulihon akka turanggong songonodo hatani Jahoba sebaot nasida paulihon au mamuse mangaloha
gabe guaron ni halak nasida luat hajahaton jala bangso panginonaan ni rimas ni Jehovah saliling-liling na ikon sanga idaon ni matamuna mai gabe dohonon muna ma tibuldo Jehovah sogot salpusian parbalohan ni Israel ikon pasangapon ni anak ni Amana jala anak somang tuanna molo ama au di dia do hasangapokku molo tuan au di dia do biar mida au songonodo hatani Jehovah sebaot Tuhamu malim akan apalia guarhu hapelam didok hamudo marhite-hite aha hupalia hami guarmu imayanggo sahatna hurian itu hata di bagasan partikyata sinuaingon bohado tutu asa marbungaran hatani debata alainung nga diutus debata ima si Maliaki artina nasinuru dalam bahasa Indonesia utusanku Tuhan mengutus yaitu Maliaki untuk menyampaikan yang pertama apa yang disampaikan oleh Maliaki ke tengah-tengah bangsa Allah. Bangsa itu telah berdosa manang toru-toru asamar balik muse bangsoi tu debata ainunga mulak nasida siantano habuangan alai tong diulahi nasida muse mardosa dungi muse ahadona naing pasahaton ni si Maliaki songon nasinur manang utusan ni debata ibana laho paingoton bangso ni debata ima dakolana paingoton atong alai lehonon na do baga-baga las ni roha tarsongonido di baga sa pardalanan ni ngolutaon dakolana hamuruhon adong alai ikon adong do las ni roha ido ben na si David di Afrika sa bagian si atong-atongan ni masyarakat alay dang David na di Bibeltown David yang di Afrika sebagai hamba Tuhan dia mau mengasihi orang-orang miskin dan mengajarkan tentang firman Tuhan yang mendalam asa ditada bangsoi unang holan lalap marbirong bangsoon ay halak nabirong do di Afrika alay ikodoho do nasida manangihon hatani debata ikodoho do nasida taruli deras niboha ikodoho do nasida apakah mereka itu selama ini adalah keturunan Esau omatong nagabi menjadi pertanyaan di bagasan ngolu ni hitajolma alanek takas do taida ikolihono ni debatado baga-bagana dungi muse jauh-jauh asa paubah roha ay bu asa pula paubah roha edeni ina Esther nakinan ikon molo mangolo di bagasan hado saun pe ala ikon jauhon mamuse na sida manada debata Jehovah asa paubah roha asa unang magoboti ido benar dokon edeni perempuan bilang-bilangi mapabahinan ni debata di bagasan ngolum di bahini hamo kamanami do tinanami nang hita saluhutna na hinaholongan ni tuhata ahadupin na pinasahat ni si Maliaki ima hata ni debata asa dihaholongi bangsoi nang debata unak kola debata parholong ayah di ula jolmay dosa adong do sa halak namora gudang artana di luar negeri pe di Indonesia pe gudang artana dakka bilang aca alai rodo ibana ala hancur sada perusahaanna rodo ibana mangalu-alu tunaposo ni debata amang inang nga hancur be hulala ay nga sega be perusahaan nami sada nadi Sumatrai jadi tung macai marukil do hilala
Jadi neng marhua-hua mang rotuson. Asa ditangyakon niyan. Adong dope artam tinggal. Adong. Dia do nang gudang na tinggal siyan na mosok. Lapatan na ng mago. So huboto niya namang. Gudang do. Artaku. Nang magoy. Tong iba na mo say margabus. Tong iba na mo say mardosa. Akan nadi na Jakarta itahi adong nadi Amerikay adong dope disi dope persami disi nadi Jepangi disi nadi Medani disi bah atong piga do namago holan sada do unggudang dope natinggal alay ngamar sakibana nga bobonosan ibana nga mga dopi hamaulo ni bana nga nagtitudal ho ni bana de bata di bagasan nguluna. Natakas taida molo pe mangido tangiang ibana. Alay boy din ang dohonota. Unang ma binahin tu. Hamaolon manang tuhaholiton. Ima silehon-lehon ni debatana sahat di bagasan nguluna. Lausidon nang naniadopan ni si Maliaki. Hapita boto don yan. So hiya ditinggal ho debata bangsoy. Di paso-paso do nasida godang dong artana di bahen alay taida ma ulo do songo si jahaw bodari iya ti kamang kainang dangol-dangol sa silodo bangsoy dakyabe martuhan bangsoy alay buaro hitatahi hawak kamang kainang di bahen amang situata do di ketikatay di wartatay omma si jahaw manogot omma si jahaw borngin. Hape boloholan arta na di tano odo. Sa itabilang isongon amat ta sinaknani orang kaya do ibana. Alay memang sude natajalo di bagasan nguluta. Dang diitay. Tu dia do inang bibel. Ayolo do hita berdiakoni. Olo do hita mangaliat tunapogos. Olo do talehon tuaka. Bidang-bidang naboy si urupan di bagasan ngulu. Alay natakas taida. Boy do tinggal hatani Tuhani ala nung godang mardosa hita hapinakin ede ni punganama disarihod do toktong nguluta saliling mangulu dakola di hari Minggu dakola di hari Senin sahat hari Selasa alay saliling mangulu ide tahinak kinamang ede munay saliling mangulu ina disarihod de batado alay buasa jolmay mardosa buasa jolmay munafik buasa jolmay margabus buasa jolmay bersembunyi dari kehidupan yang terang yang di jalan Tuhan hidup di dalam kegelapan dan mangulu di bagasan holong HP edeta nomor 715 balgado holong mi balgado holong mi tuise amang basa mabiar hita maredia kamang kainang balgado na holong nito hatay. Di nomor edeta nomor 715. Dukoni korni ina parari Jumat. Balgado holong ni debata. Holong mi ina. Macay balga, macay arga. Holong ni debata. Jadi bolo modohodok kita di sodak tapak hidup holong nito hatay. Ngagugo suaraku sianon hape mo dohodok kita muse di dia doholong ni Tuhanin na tapakai anggo songo suara ni bibil pro do ba abang gugunay ng bibil pro suara mo nay itabi mabata dok ko nate anak pesongo ni asa dungo jo na mo dohodoki na bahaku idobin na hupagogo hurian ni Tuhata taboto ma unang ganggur hata alay boy do songon edeta nomor 420 sadai ayat 2 buari do kon edeta 420 sadai buari ta edeta nomor 420 sadai marsomba au tujolomon ni nadokan alay di do ayat 2 dang haurupan awawon nabusuk hakon alay
jakon ma naramun dirikon tumpo diho di jakono awo ima ay boy do HP busuk wani hita jolmai boy HP di bagasan lengkak do disusutu hatai badataon alay puasa busuk ala mangulah dosa ala maninggal ho Tuhani tarlalap jolmai diha gogoon diha ngaluton na ditanoon mardosa jolmai ditinggalhon debata di bagasan nguluna dang mangulu beholong ni tuhatai HP balgado holong ni tuhatai piga-piga sianet detaipe haholongan na badia siat Tuhan Yesusi di bahini marhite-hite hatani Tuhan tanuaing nunga di ida sasitong na memang molo talapati hak kesulungan dilihod debatado tu si Esau alay imajo kelemahan ni hita jolmai dihorong dia do hita nuaing dihorong ni si Esau do manang na dihorong ni si Jakob dihorong ni si Jakob memang pernah berdosa alay tong do dilului ibana do debata di bagasan nguluna anggo si Esau dangbe nunga mangulu ibana di bagasan dosa ido ubahin na macay paltak nakin marhite-hite hatani tuhatta di bagasan tikyon didok nakin mulai sian ayat sada sahatu ayat opat natai dari sing sogo rohani debata marnida keluarga Esau buhama keluarga tate molo sa keluarga hitanu ang dihasogohod debata tu dia nama hita tu dia do aulau ito rin matadehon molo dung mateaw dagiku gabe bake busuk jalamalake ujung na mangadung mahita alang abusuk kita di bahini hamo kaamanami dohot inanami hita na hinaholongan ni Tuhatta Jesus di minggu pa 22 hon dung Trinitatis dihaholongi debatado hape sa luhuk bangso Roma keluarga marbun di dok kemasongonon saya hupikir do ala godang do hami marga marbun toga marbun hupikir do holak kami na dihaholongi di bata romu se keluarga gulto madokon hami pe hupikir hami do holak kami na dihaholongi di bata alai Roma mata situa pasahato daung da sudedo bangso dihaholongi di bata dakolam marga marbun doho do marga simarmata doho do marga marpinggol dohot sudedo dihaholongi di bata di bahini hamo kamanami dohot inanami hitape na dihuriya hakabepe cinta damai dohot do dihaholongi debata alani menjadi utusan Allah kita odona ni dokna di dia suara honotta hatana denggan nasihat tuhatai alanunga dipake tuhatai nakin dihaholongi do hita saluhutna ganup marsada-sada dak pula idok na tong homay nang on sudah na di garejon nunga hutad dah mo kamang kainang lobi siat songonima tuhatay ditadda do hita saluhuna dihaholongi bawa perempuan ama ina na poso jadi nang boy margay-gay tape tablumobi di hari minggu ujuk tapar huryaon nama tu horong dia maaw nakin tu dia do aulau tu nama lakeido manang na tu hasonanganido mate pa pigahali maaw nuaing iman nuaing nagabe suku-suku dihita dohonot tama ikut 2 hali au mangolu di bagasan Tuhani ay dihaholongi do autoktong didongani do autoktong dipaso-paso do autoktong balgado holong na hape tuaw ima soon halak na porsia hita na makajongjokon barita nauli ala ni pabahenan na ala say didongani hita di bagasan pardalanan ni nguluta ala ni unang masongon ama na morasinak na ni hita
Gudang doar tanah alai holan sadape na habis pada waktu pitor di do ibana ngahancur bengoluku amang dangadong beparnida aku natiur hape bilangi maju amang piganai dope usaham na adong dope tinggal di Amerika, di Medan, di Surabaya, di Bali sudah dihitungi gudang dope di bahini do honot tado mau lihat itu tuh hatta nama masuk hitang masuk nak itu tik tete mau lihat ma di ruas nih HKBP Cinta Damai ala ditadda basa-basa ni debata di bagasan setahun bolon par huriaunon gudang-gudang di pasahat dipakai huriat tau mai tahu halomuan ni rohani tu hattai marlas ni rohama ita saluhuna di bulan Desember manate akamang kainang amin sa ilam di pasu-pasu tu hattai makaulatay di dia di pasu-pasu inang bibil di kantor, di usaha, di pertiga-tiga, di kebidanan, di kedokteran, di perkantoran, di wira swasta, di menjahit, di dia musai di usaha bunga, di dia musai di usaha akan lain, di dia musai di nama muji pasangapon guar ni tuhatai. Bugodang do hape si basa-basa ni Tuhani natajalo di bagasan ngulutta. Nang pesipata marsahit akan nama tuai, alai holong do peruhan ni tuhatai. Nak pesipata hape ngedul ngalut si majoja niya kaamat ta dohot inatay alay toktong do pedilehon hahipason ido na niigil na marhiti-hiti hata nito hatta di bagasan tikyo dohonot tama out Suraboy manyan muse hu ranapi akan na duminggan siya Tuhani imatadok asa mangulu holong na idiyaw asa toktong au ro tuadopan ni Tuhani rodo ganup tiki pasu-pasu ni Tuhani nak pesipata edetay nak sipata di pabenda debata pangurupina buah edetay tahe hatanay nang sipata di pabenda pitor molojupak tikini pitor tongoson nadi nama botoi sedo aka ama do hotina ta ajar honito kaya nak kota ya kamang kainang nak pesoda po sonari ulo muda mang alai di pabenda tu hatai do lapatan na tunggu dulu kau berdoa tunggu dulu engkau mencari Tuhan dalam hidupmu unang sailala po ay wolo sailala pakaya nak kota ya te tong abor ngidang mulak tu jabu ganggu mahita dia dono ang anak kokku ni nabatama molo tarlala rupani amat tadi lapo tuak baru naik ku telepon man nabanya kainata ay layang gua kama na di huria HKBP Cinta Damai sudah baik-baik amin kamang do baka na baik do sudah kama taon nakso marminggu na sida nuaing marminggu do pay tu bulan naro tu minggu naro iman na taida di bahani hatani tu hata nuaing manirai hita mangajari hita madongani hita di ayat onom ikon pasangapon ni anak do amana jala anak somang tuanna molo ama au di dia do hasangapoku hatani debata do ina pinasah ni si Maliaki molo hamuak ka anak kaholong aku di dia ma au bainommu di rohatta do nang benot tatu hatai tajau toktong ibana di bagasan pardalanan ningulutta asa toktong ibana mamasu-masu dohot nama dongani hita dohot nama ngalehon kesempurnaan na denggan di bagasan parngulota atau ngasih maruhan itu hatai marnida hita saluna dapotan pasu-pasu mahita jangan masuk kita ke kelompok Esau alai naing ma dihorong ni si Jakob nama jalo pasu-pasu sian ibana ai toktong dihaholong itu hani ibana di bagasan nguluta songoni nak kita saluhuna amin martangi yang mahita mauliate madihong ali di bata di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungataruli hami di barita haluaon na balga na pinatupami dihaholongi hodo sa luhut bangso dohot mahoriam HKBP Cinta Damai yon na hinaholonganmu parhalado ng ruas ni horiam taruli tupalma ala say huhapadoton hami do parjolo manangihon hatam na badiay baru pehulahon hamya kaulaon na pinasahat mo tutong-atongan ni ganup keluarga nami godang do ragamnya kapasu-pasu na hujalo hami di bagasan ngulu nami nang pejol mapardosa hami nang pe hulaw si hami patikmo alayang gona posom Maliaki
diharikoto do mga rado ti patimu, dihaholongi doho Tuhan, dihaholongi hoy bana, lausongoni manak kami, haholongi mahami, jalahu harikoton hami mamanga ramoti, patik dohot holong mo di bagasan ngulo nami, sa ipadaw masian hami bagamnya kapamaraan dohot asusaan, molohu bilang-bilangi hami tutup bahenan mo di bagasan sa taon bolon, parhuryaw non, nunga di pasu-pasu hoak karuas mo Tuhan. Alani say marasi ni roha mahumuse Tuhami Tuhan, say unang alang asin ni roham Tuhan, say pasu-pasu manang akayan akon nami doho manang nasida, si partangi ang tuadupan mo na badiyay, ang sa toktong alay Tuhan tarulilas ni roha kayan akon nami name mepe ibur-ibur magodang, na marsikola sa hatu perguruan tinggi, lehonon mo habisuhon ng hapistaban ng haburjuon, molo na makajongjokon Kristus Jesus iba na di bagasan nguluna, unang tarihut-ihut tu, haadongon haportibiyon na di tanoon, alay toktong maho Tuhan, gabi dihaholongi di bagasan nguluna, ali Tuhan nami jala di bata nami, nang kayanakon nami, nanaing mencari pasangan jodoh manang hidup ali Tuhan, sa ipasaha may dinasida, asalas nasida, hipas makayanakon nami Tuhan na jonok nang nadaupi siyan hami, ramoti pasu-pasu jala paingot toktong, mamuji pasangapon guar mo na badiyay, songon hami ng marsarno ang dohot ho marhiti-hiti hatam na badiyay, haholongi mahami Tuhan, songoni manang nasida doho manasida marsar dohot ho marhiti-hiti hatam na badiyay, doho manasida na makaholongi ho, jala haholongi masaluhu na kakeluarga nami, nang akayanakon nami, nang saluhu na kahalak Kristen, nang peso sa agama hami Tuhan, doho dongan nami na sa humaliang, alay toktong manasida, tong asii di bagasan, holong mo na balgay. Tuhan, asi marham Tuhan, say pa dohot to mahami toktong ganupari, say pa daw parsahiton siyan hami, dohot akahamolon, molo pehubulos sami si pata akahamoloni, alay makirim dohami, dinadenggan di pasuk-pasum dohot pangaramotion mo, asaw nang daw hami toktong, siyan barita nauli, molo hidahami do Tuhan gudang do pekelemahan nami, alay pos maruhan nami, namar sigat tuktuho do hami Tuhan, jalahoma huan dalhon hami toktong di bagasan ngulo nami, rab dohot keluarga nami, nang saluhut na akahalak na perseya, di goar ni anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Tuhan nami jala debata nami songon naung tertera di warta gereja, di bagasan sa minggon, nang tua kaarya si buluson nami, homa Tuhan na mamasu-masu, marturi madohot dinggan, aka ahape program ni Huriam hakabipi cinta damayon, pasaut mahobar tulo mo ni Roham, marbungaran maho Tuhan di bagasan ngulo nami, marhiti-hiti hatam, marhiti-hiti guarmu, dohot pajawon nami, di bagasan ama anak dohot to di perbadia, say hujaw hami guarmi Tuhan, asaw nang tarsulad dit hami di dalan na mauli, ay wolo tarsulad dit hami, sa gabi sarobang mahami dohot akajol mapardosa, alay molo daw hami, siyani Tuhan, holong minabalgay matoktong, na arga di bagasan ngulo nami, akan na di bagasan parsahiton, sesuai dohot na di warta, songonin nang nasoterterape di warta Tuhan, mula dong di jamu manang di rumah sakit, say homa na mamasu-masu aka obat na pinangan nasida, asa taruli nasida di hamalumon ni sahiti Tuhan, marlas ni roha manasida, iyanak kon nami Tuhan, dinanaing mardongan saripe, di patongon ho akan adeng gani di nasida Tuhan, say las maruha nasida Tuhan, asa toktong nasida gabi ripe na mabiyar muse, tuak katiki na nengbo, asalas rohani nang natua-tua na pe Tuhan, tuak kaari si boluson na, Tuhan nami jala debata nami, na marpos ni roha dohami Tuhan, di sa sudena akka ulaon nami, say homa na madongani dohot na mamasu-masu, dia kanang lanjut usia pe Tuhan, na suboy marsar dohot ho marhiti-hiti hatam na badiyay, say patinggil si paryaon na Tuhan, ala na suboy besi majoja na sida, ro mga lakahot tutong-atongan ni bagas jamamon, paingo law mamuji pasangapon ho, dohot madok mauliate di ari-ari di pardalanan ni nguluna, na dia kasablitas pe Tuhan, na sopot somarama somarina pe Tuhan, tuadupan mo ma, hupagonggopon hami, nang akanatading dilapin, ho matoktong na mga ramoti, at toktar puji maholat nyo ro di saliling nililing na, di sude pangiduan nami rade duay diadupan mo, pasahat may dihami, hobar tu si dohot tolong ni Roham, molo tung hubang pe pangiduan nami tuadupan mo, say pasiko may, hobar tu holong mo na balgay,
mangasahon Kristus Jesus Tuhan, tangihon matang yang nami jala pasu-pasu, mahami saluhut na. Amen. Marede mahita laos papungu peliata. Tatangi akon ma pilihan na tapapungon, tuado pa ni debata martangi yang mahita. Ali debata ama namin na di Banua Gijang, hodo harawawan ni saluhut silihon-lihon na denggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masiyan na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutyus di jolom, paso-paso may jalaramoti. Asaho parhas yang hami pilianon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim,
Asalamu tadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo mapasu-pasu siat tuhatta debata. Di pasu-pasu jala dewa moti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala di pasarhon madamena. Tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.